guys! In this video, we will learn silent sounds of L and K in English words. So, check this out. Huruf L tidak dibaca dalam bahasa Inggris jika berada setelah A, O, and U dan diikuti oleh konsonan G, F, K, and F. For example, would, half, come, and talk. Now, silent sounds K. K tidak dibaca dalam kata bahasa Inggris jika K berada di awal dan diikuti oleh N. No, nice, me, and no. Alright guys, kamu punya contoh-contoh lainnya? See you at ELLC. Bye-bye.